Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-eu dawqcawq puq ma. Nymrshawq khawf tiqshawq, uqshawq yawmuiq yaerdawq narhaq ma laer aer-eu aryamq-anr tiqkawv lof-aer dzoerlar ma. Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr heulof kurcawq ma de. Nymrshawq khawf tiqkawv lof-aer aqduimaf tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq gui-awr nae ghaq yurgeuf lar ma laer nymrshawq-aq arcuiv cuiv lar mya nya de. Heugar deuq-anr computer teugar deuq-anr ปัญหา arcuiv jav mirnae arcuiv lar mya nya de. Aerlawr khawfni tiqjeq maqngeur-a. Arcuiv lar mya khawfni maqya lar gar aernar, muiqdzaeq taef-a laer heulof-aer jan mya de. Aer-eu mirnae aqyuif aqnyir nymrshawq nar aqduimaf tiqkawv lof-aer aryamq tiqkhaer larkhaeq yur-awr nae ghaq yurgeuf lar ma. Nymrshawq geujeq garkawv ghaq yurgeuf lar nga laer aernar, aqdui ha dawqngaeq dawqtmr mr-eu garkawv-anr tafler-awr nae ghaq yurgeuf lar ma aqyuif aqnyir. Aqduimaf mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr laer pyeuflar dzeur-awr nae, Kalizaq laer bi kurluf-eu teu, aqduimaf mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae dawqngaeq dawqtmr aqjox-aer ya tmr la, nuima aqjox-aer ya taq la laer, aqcawq-anr ngaeqnaeq-eu hawr-eu yawqha yawqha mawrdo-anr ngaeqnaeq-eu heu nyiq jeq-anr tafler-awr nae dzawgeuf lar ma aqyuif aqnyir. Aqduimaf heulof-aer ghae haw lawr maqsiq. Dzeurlaf ngae lawr, dzeurlaf ngae Miqyaer-anr maqsiq nya-eu laer nya nga lawr. Sanqpaq Yeqsur-anr maqhageuf lar ngae nar, dawqngaeq dawqtmr mr-eu teugar teu nyiq dzerdzaq nae aer ma de. Ardanqbae-eu dzerdzaq nar, dawqngaeq dawqtmr mr-eu teugar teu harlov lar-euq jeq lawr. Harlov lar-euq jeq ngaeq mya lawr. Aqcawq-anr ngaeq khawfni, jabu jadoer-eu maqngeur nar khawfni, aqcawq-anr laeq jabu jadoer taef maqngeur, aqcawq-anr hawjeq lawr hawteq-eu garkawv-anr tafler-awr nae ngaeq mya lawr. Nar, tiqdzerdzaq-anr paraer nar, tiqgar uiqler bymrler ngae tiqjawr, aqbur aqli garkawv-anr tafler nae taef ngaeq mya lawr aqyuif aqnyir. Teugar teu aqdui ha-euq shaevdzeuf teugar teu, aqdui ha Kalizaq geuflar-awr nae nar, geuflar dzeur-euq maqngeur nar, pyeuflar dzeur-euq nar, aqdui ha shaevdzeuf teu yapar-eu mae nar teu awq mae laq laer aernar maqawq-a. Tiqghaq nar nar, shaevdzeuf teu hmq par-eu arkhof-anr nae ya zmq mae. Arkhof-anr nae nar tiqghaq nar nar, bala tiqsiq taef-aer khawf par nya-eu mae. Teu aqgeu jeq-anr ca-eu nga laer aer-euq nar, hawjeq nyiq dzerdzaq-anr nae ir-eu mae, nyiq jeq-anr nae ir-eu mae aqyuif aqnyir. Teugar teu tiqghaq nar nar yawkawr kawr laf par nya, tiqghaq nar nar arkhof arlav nae ga nga lawr. Teu aqjeq mirnae ga-eu nga, aqjeq mirnae kawr-eu nga laer, teu-aq, jawrduq jawrzar hawr-eu cawqcawq taf gar nae ir-eu mae aqyuif aqnyir. Nawr Kalizaq geuflar dzeur-awr nae, pyeuflar dzeur-awr nae, Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf dzeur-awr Kalizaq pyeuflar dzeur-euq nga. Nar nawr nawq-euq nuinoeq nawq-euq dawqngaeq dawqtmr teugar teu yapar-eu mae. Dzeurlaf ngae aqsur aer lof-aer aqcawq-anr hawteq-eu jabu jadoer taef ngaeq nar, aqbur aqli garkawv jawflaf ni ghae taef ngaeq teugar teu. Nar nawr Kalizaq geuflar dzeur-awr nae, nawr cawqcawq taf-eu teu arhuba nawq nae cawq-eu deuq nae taef cawq nar, nawr par-eu laer aernaeq-aq maqawq-a. Aqjeq mirnae nga laer aer nar, khoerdeuq jawrgar ir-awr nae baqdzan dzan-ir nar, aqmyan khawf garkawv teu ja-eu mirnae, nawr maqja khawf nawq-anr gaqlar-eu mirnae, nawq-anr siqlar ngae-aq nawr keuv ja ja jawr-eu mae. Nar-eu mirnae nawr teugar teu par mawf nya laer aer-euq nar, nawr cawq keuv yapar-eu mae. Aqyawfmaf nae cawq taqpar cawq taf laer aermawf maqngeur nga. Aerkhawf nawr aqyawfmaf-anr cawq taf nya taef-a. Aerkhawf ni aqyawfmaf nae baqdzan dzan-anr laer dawq ja ja cawq-eu teugar teu-aq, nawr yabi cuiv lar-eu nga. Hawr-eu nawr aqyawfmaf nae tiqhaeq ya ghawq nga. Mawrle ngae puqle ngae loq-eu jeq nar nawr ja cawq nya taef-a. Aerkhawf ni baqdzan dzan-anr teugar teu ya cuiv le-eu nga. Nar nawr Kalizaq deuq nae ya cawq tafler nga. Ya cawq tafler-eu Kalizaq deuq-euq ghanrcae nar javmae laf aernar javmae de. Kalizaq ghanrcae khawf ni jabu jadoer-eu jawflaf ni ghae-aer ngaeq teu javmae de. Aer-eu lawkhawf nawr aqgeu deuq nga, aqyawfmaf daefzir yawshawr shawr laer daef-eu, haqmae-aer keuv yawshawr shawr laer ghae dawq taef ngaeq teu aqgeu deuq nga laer nawr haw-awr nae, nawr khoerdeuq nae ya cawq tafler-eu mae. Khoerdeuq nae cawq tafler nar nawq-euq gharduq de dzawrpar-eu laer aernar tiqkhaer larkhaeq mae. Aqjeq mirnae nga laer aer-euq nar, aqyawfmaf nae cawqcawq tafler ngae tiqjawr aqyawfmaf tov-aer garkawv maqja. Tiqghaq navnav jadov laf nar-awq ni aqdui aqcawq-anr maqya jabu maqya jadoer-a. Tiqghaq nav nav jadov laf jawf laf ni ghae-aer dawq jadov-aq nar khawf ni aqdui Kalizaq tov ghae-aer ja maqgeur-a laer heulof aer-eu mae aqyuif nyir. Nar-eu mirnae nawr nawq-anr khmq jeq pyeuf-awr nawq-anr sheuqghae jeq pyeuf-eu mae. Nar-eu mirnae Kalizaq pyeuflar-awr nae, Sanqpaq Yeqsur hageuf-awr Kalizaq pyeuflar-awr nae tiqghaq nav nav de dawq ngaeq dawq tmr mr-eu teugar teu par-eu yawkawr kawr laf par nya-eu teu-aq, jawrduq jawrzar cawqcawq taf gar nae ir-eu mae aqyuif nyir. Nawr Kalizaq geuflar khawf ni cawqcawq taf-eu yawoer deuq naeq-aer cawq, jawrduq jawrzar khoer, aqyuif jawrduq jawrzar aer nar, nawr laer yawqgar yawq byapaw-ir gar aer maqgeuf maqngeur de, mrjeq sharkawv lawr. Nawqnae dawqdae gha-euq, nawqnae baqdzan dzan-eu, nawqnae cawqcawq khoer aqyawf tiqdeuq aqyawf tiqmur taef-aer cawqcawq jawr-euq nar, haeq teugar teu mae. Nawr par-eu laer nae maqawq-aq. Aqjeq mirnae nga laer aer-eu nar, nawq-euq daefjeq daefkawv khoer maqpar-euq mirnae, nuinoeq khoer maqpar-euq mirnae, nar-eu mirnae nawq-euq daefjeq daefkawv khoer par nyani, nuinoeq khoer par nyani, de, yawoer deuq naeq-aer maqcawq ni, yawshuif deuq naeq-aer Kalizaq deuq naeq-aer yacawq lar nga laer heulof mawr-a mae. Nar-eu mirnae dawq ngaeq dawq tmr mr-eu teugar teu aqyaer huiq mae laf aernar huiq mae aqyuif nyir. Aqjox huiq nga laer aernar, dzeurlaf ngae nawr aqyawfmaf nae baqdzan dzan-awr nae jawf laf ni ghae-eu dawq taef ngaeq, aqcawq-anr ja bu ja doer-eu dawq taef ngaeq ngae tiqjawr, nawr par nga teu. Sanqpaq Yeqsur nawq-anr bi par nga nar, nawr Sanqpaq Yeqsur ghoe nae par nya lar dzeur-euq nar, haeq nawr tiqkhof ka-ir nae aqyawfmaf nae baqdzan maqdzan nae tiqkhof ka-ir dzeur nae, de, dzardiq pov par ghof khof-ir ngae aqyawfmaf nawq-euq daefzir-anr parlar gar yamawr-eu mae. Nawr teulof-aer maqngaeq gar nar, nawr khawf ni aqyawfmaf nae par cawq taf-ir ngae tiqjawr, aqyawfmaf khoerlof-aer dawq ngaeqluf nar, de, khoerlof-aer dawq ngaeqluf nar, nawq-anr maqya le-a. Aqjeq mirnae nawq-eu nuima teu shawrlar dzeur-euq mirnae, nawr narhaq ngae tiqjawr ur nuima teu-aq maqtsaq nya, aqcawq-anr ja bu ja doer teugar teu-aq, aqcawq-anr aqjav jav teu-aq maqtsaq nya, hawr-eu jawf laf ni ghae dawq ngaeq dawq tmr mr-eu teugar teu-aq maqtsaq nya, teugar teu-aq maqshawr ni pyeuf-ir nya laer, yawjawf nya teu-aq laer Miqyaer nuima tsaq-eu jeq maqngeur-a laer nawq-anr yawjawf siqlar-eu mae. Nar teu ngae tiqjawr nawr khawf aqyawfmaf nae maqcawq taf nya-eu mae. Nar, khoerngae tiqjawr aqyawfmaf mawr ngae nawq-anr aer-eu mae. Or, nawr aqyawf meuq nga. Or, nawr Kalizaq geuflar nya-a. Tov ghae dawqdoer khawf maqja, cawq ja bu ja doer khawf maqja, maqja ni, or, yawduir ma-anr muiqlar nga laer heulof-aer aqcawq khawf ni nawq-anr sarkir kamq naeqlaf-euq mae. Aqyuif nyir-eu teugar teu nar, zaqlanr deuq dawq ngaeq dawq tmr mr-eu teu nar, de, teu nar aqcawq-anr ngaeqnaeq-eu, aqcawq bi hawgeuf nar yawqhar yawqha-euq garkawv, de, dawq ngaeq dawq tmr mr-eu nar, nawr teu dzardiq tiv ya le-a siq aqyuif nyir-awr. Kalizaq geuflar nar dawq ngaeq dawq tmr mr-eu laer aer-eu teu tiv taef maqya jawr aqyuif nyir de. Aqgeu tiv ya le keuv nga laer aer-euq nar, nawr Kalizaq armur jawr ngae, baqdzan dzan-anr maqaer, cawqdeuq maqaer, cawqdeuq nae cawqtaf-awr nae dawq ngaeq ya ngaeq cawq ngae, nawr hawsher. Kalizaq aqgeu ghaq aqyawf-euq nuinoeq, aqyawf-euq dawq ngaeq dawq tmr mr-eu khoer, nuijan anr-eu dawq ngaeq mya laq laer. Nar nuijan anr-eu dawq ngaeq-eu tsawrhaq naeq-aer jawr nar, nawr tiqkhaer larkhaeq nar nawq-euq nuijan teu tsawrkhav khavlar nga. Guiqlanq saflar paw tsawrkhav khavlar nga. Nar, nuijan teq-eu paw deuq naeq-aer jawr-eu nar, nawq-eu, de, mawrdo nawq-eu saflar teu tsawrkhav khavlar-eu laer aernaeq-aq maqawq-iq nga aqyuif nyir-eu. Dawq ngaeq dawq tmr nae yawduir ma ir-a aqyuif nyir de. Haeq yawjeq maqjeq ngar heulof aer ma. Nawr tiqjeq aqpaq, nawr tiqjeq aqpaq-anr iqbax-anr maqghaqler nya nga lawr. Maqghaqler nyani shaqluf ngae tiqjawr nawr maeqbawq shar-ir nga teu aqyawfmaf-anr, nar aqyawfmaf-anr janaeq-aer nga teu, nar aqyawfmaf jov-aer nga laer aer-euq nar, tsawrhaqzaq taq shiqshaq piluf mirnae, de, shiqshaq piluf mirnae, ngar gardeur taesar cuiv laqkhaq le, taesar yawkhav maqkhav nya. Ok, aqlawr lawr. Ok, gaq-aer jeq nga nae pa. Guiqlanq ma de, gardeur bof-anr naeqlaf de, taesar yawkhav maqgaq nya laer bof-anr naeq, guiqlanq ma de. Ok, uqshoe gaqler maqsiq nga de. Uqshoe aer dzeur ma de, dawq ngaeq dawq tmr mr-eu de, teu-aq, aqcawq jawrgar mr-eu hawr nae, aqcawq-anr, aqcawq bi haw mawr ngae, dawq ngaeq dawq tmr mr-eu teu yawmuiq paq yamr-a laer nar, nymr tsarpov nar, aqgeu jeq nga laer nar, yawqhar yawqha dawq ngaeq dawq tmr mr-eu de nar, uqshoe aer maqlawr. Nawr Kalizaq armur jawr ngae cawqcawq taf-eu teu aryaer huiq mae nar, yawkhav aryaer huiq-aq aqyuif nyir. Nawr yawqhar yawqha maqghanr lar ghoer keuvni-aq, nawr cawqcawq taf teu aryaer teu yawr huiq-aq. Ngar aer ma lawr, nawr cawqcawq taf ngae, nuijan yawkhav jan-eu, nuijan yawkhav jav-eu deuq nae cawqcawq taf nar, nawq-euq guiqlanq saflar paw artiv gor le-eu yawkawr-aq, dawq ngaeq dawq tmr tmr gar nae siqlar-eu mae. Aqjox siqlar-eu nga laer aer-eu nar, ngar heulof-aer ma de. Yawjeq maqjeq lawr, yawjeq maqjeq nawr iqbax tiqjeq navnav-anr maqghaqler nya nga lawr. Maqghaqler nya ngae tiqjawr aqcawq nawq-anr heulof-aer ghaq bifnaeq lar nga. Nawr hawjeq, nawr yawmaf janaeq ngae tiqjawr yawmaf heulof-aer lar nga nawr, tsawrhaqzaq shiqshaq piluf mir-aer laeq-ir nya taef-a, heulof lof nya taef-a laer heulof biflar khawf jawr, hawr-eu tiqdzerdzaq-anr laer aer-euq nar, nawq-anr guiqlanq shar caw naeqlaf. Aqdui ha shiqshaq piluf nga laer-aq, yawmuiq yawshawr shawr laer daef nya mae. Miqyaer-anr ghoeghoe daef nar laer, Miqyaer aqdui ha-anr heulof taef-aer bidaef-eu laer maqngeur-a. Miqyaer aqdui ha-anr yawshawr shawr laer bidaef laer-a laer aernae nawq-anr guiqlanq shar caw naeqlaf, nawq-anr ghaq bifnaeq laf-eu tsawrhaq jawrgar nawr yajawr-ir nar, nawr tiqkhaer larkhaeq taef-aer guiqlanq saflar paw tsawrhaq khavlar mae. Uqshoe ba ngar aer ma de ardanqbae ngae, tsawrhaqzaq shiqshaq piluf mirnae yawqghaq nav heulof laeq-ir nya taef-a laer aer-eu teugar teu-aq, dawq teu dawq-aq, haeq laer aermawf-eu dawq pyeuf-eu mae. Nawr nae ngar taq iqbax mr yadaef mae. Iqbax maqmr gar maqdaef nya laer heulof aermawf-eu jeq pyeuf-eu mae. Nar-eu mirnae haeq teu-aq nuijan maqanr-eu dawq dovlar-eu jeq pyeuf-eu mae de. Nar nuijan anr-eu tsawrhaq nar khoer maqghae-a. Iqnan iqbax mr ngaq laer-aq nishawq nawr yawshawr shawr daef nya mae laer jan ma laer nuijan anr-eu dawq. Hawr-eu tiqjeq nar, teu taef maqngeur, aqdui ha narlar gawrlar ngae lawr. Jawrsar maqdov-ar ngae lawr. Jawrsar maqdov-ar ngae khawfni, tiqpov nav nar, de, tiqpov nav nar, saqlaq tiq ghaq nav nar de, guiqlanq shar nae taqler mae laer khoerlof jan mae. Tiq ghaq nav nar, guiqlanq shar khawfni, โรงพยาบาล nargawr ya lavsav gar ya ir-eu mae laer khoerlof jan-eu mae. Nawr aqgeu tser geuf le aqyuif nyir-eu. Nawr teu nyiq hmq-anr ya tser geuf-eu mae. Nawr guiqlanq shar nae taqler mae laer jan ma laq? Maqngeur nar, guiqlanq shar khawf โรงพยาบาล ya ir mae laer jan ma laq? Aqyuif nyir-eu. Nar teugar teu, nawr tser geuf gar nae ir-eu mae. Nawr โรงพยาบาล ir gar jan ma laer aer-euq nar, nawr khawfni khoerlof ya ir-eu mae. Aqjeq mirnae nga laer aer nar, tiq ghaq nav nav heulof aer mae aqyuif nyir-eu. Sanqpaq Yeqsur-anr jan-anr nae yawqjeq navluf taqler nya-eu mae. โรงพยาบาล nargawr lavsav duq taq maqpar bi jav-awq nga laer heulof aer-eu mae aqyuif nyir-eu. Nar teugar teu ngeur mae de. Taqler-eu nmr, nargawr lavsav duq maqpar bi jav-awq mae. Aerlawr khawfni, tov lof-aer taef-aer maqngeur nga aqyuif nyir-eu. Aqjeq mirnae khoerlof taef-aer maqngeur nga aernar, yawqghaq navluf nuijan anr maqngeur nga aqyuif nyir-eu. Nuijan maqanr-eu mirnae yabi jav-eu nga. Nuijan anr-eu nmr, maqjav-awq nga nargawr lavsav duq aqyuif nyir-eu. Nargawr lavsav duq maqjav-awq nga. Nawr, aqyuif nyir nawr Jarlif gui ngae, Sanqpaq Yeqsur aqyawf nargawr lavsav naeq-eu deuq-anr, yawqghaq navluf-anr de, iqnan ngar guiqlanq sharnaeq nga laer-aq, nawr nishawq keuv nar โรงพยาบาล ya ir mae de, nargawr ya lavsav ir mae de laer aernaeq-eu nawr mawrhaw ma laq aqyuif nyir-eu. Maqmawr haw-aq, ngar khawfni maqmawr haw-aq. Sanqpaq Yeqsur aqyawf lavsav naeq mae. Nar Sanqpaq Yeqsur aer mae, jan-eu mirnae taqler-euq mae laer. Nar teu mirnae, iqnan heu sarkaq mr keuvni aqdui ha yamawr luf-eu mae. Maqlaeq nar-eu laq, de, kuircawv laq cawvcawv-awr laq, myavnuiv baef ir-euq laq, naqbawq laq laer, de, taqler ja-eu mawr mae. Teu-aq nuijan anr baqdanae mae aqyuif nyir-eu. Nuijan anr baqdanae, nar nuijan anr-eu taef-aer tsawrhaq taef-aer jawr maqngeur mirnae, โรงพยาบาล teu ya jav-eu mae. Nuijan maqanr-eu deuq ya ir-eu mirnae, nuijan heu maqkhavlar-euq mirnae lawr aqyuif nyir-eu. Nuijan teu yawf-awr yawf maqjan khavlar-eu, maqghoe coer lar-eu, Miqyaer-anr maqjan khav nya-euq mirnae, nar myaqmyaq tiqpav nar โรงพยาบาล ir nae maq lavsav taq nya nga laer aer ngae hawr ngae hawr nae, Miqyaer-anr ghoelar-euq mae. Khoerlof ghoelar khawfni Miqyaer khawfni lavsav taqnaeq nga aqyuif nyir-eu. Nar-eu mirnae, aqyuif nyir-eu, nar-eu mirnae nawr yawqha mawrdo-anr aqjox aernaeq le. Yawjeq majeq, de, yawjeq majeq nawr nawq-eu mawrdo-anr tiqjeq paq narlar-awr nae, mawq-eu jawrgar ir nae lavsav taq-ir ngae tiqjawr maq lavsav taq nya khawfni, de, lavsav ir khawf maq lavsav taq nya nar, nawr aqjox noeq nya. Ngaq-euq mawrdo-anr taqler mae laer noeq nya laq? Maqngeur nar, nawq-eu mawrdo teu-aq maqtaqler ni khoerlof yajawr mae laer heulof noeq nya laq? Mawq-awr khawf maq lavsav taq nya-euq gar laer aqjox janr nae janr taq nya-eu laer heulof noeq laeq laq nawr? Nawr heulof noeq nar, nawr Sanqpaq Yeqsur janluf-eu teu-aq, nawr tiqjeq maqza nya Sanqpaq Yeqsur jawrgar. Nawr Sanqpaq Yeqsur janluf teu-aq yawf ngaef-aer mya. Yawf ngaef-aer mya. Sanqpaq Yeqsur janlar-euq nar nargawr khawf taqler-awr, Sanqpaq Yeqsur janlar-euq nar daefzir khawf muiqlar-awr, Sanqpaq Yeqsur janlar-euq nar nuisar of-eu jeq-awq za-euq mae. Nar teumirnae nawr nawq-euq nuijan teu teutiv-anr jawrluf teu aqjeq mirnae jawrluf nawr siqnya ma laq? Tiq, nawr cawqcawq taf-eu nawq nae jawr-eu saqlaq deuq khawfni, nuijan teulof nawq-eu lof maqngeur nar maqjav-euq mirnae, nawq-euq nargawr teu lavsav taqnya-eu mae laer saqlaq ghaq khawfni maqjan-euq mirnae, maqjan-eu mirnae nawq-anr khawfni maqmaeq naeq nya nga. Nar, maqjan-eu mirnae nawq-anr khawf aqlaf bafdav nae guiqlanq maqshar naeq nya nga. Maqjan-eu mirnae nawq-anr khawfni ghaq maqbif naeq nya nga laer, mawq-awr maqjanr nya gar ngar khawf aqjeq barjanr nya-eu laer heulof noeq nga. Ngeur mae, mawq-awr maqjanr nya gar aqdui maqjanr nya, aerkhawf Sanqpaq Yeqsur janr nya. Teugar hawluf-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr heulof-aer kurcawq mawf mya. Nawr Sanqpaq Yeqsur-anr tiqpov hawghoe taq-awr sher, ngar jan ma taqler mae laer. Nar-euq mirnae aqdui ha dawq ngaeq dawqtmr mr-eu teugar teu keuv aqyaer yawhuiq nga. Dawq ngaeq dawqtmr mr-eu teugar teu-aq, nuima nae dovlar-eu mae aer lof-aer, nawr dawq ngaeq dawqtmr mr ngae nawr aqjox ghae tsawrhaq nga laer keuv siqlar nga. Nawr dawq ngaeq dawqtmr mr ngae nawr nuijan arnavni anr-eu tsawrhaq nga laer siqlar nga. Nar-eu mirnae nawr ngaeqdov le nga teu nawq-anr narluf ngae tiqjawr, ngar maqtaqler-a, or, loma ir-anr maq lavsav taqnya laer heulof aer nar, nawr nuijan tiqpawf maqanr luf nga teugar teu. Nawq guiqlanq saflar paw-aq tiqpawf-iq maqhuiqlar nga laer heulof mawr nga. Maq lavsav taqnya laer aer mirnae nawr Sanqpaq Yeqsur-aq maq lavsav taqnya laer aermawf-eu jeq pyeuf nga. Nar, tsawrhaq tiq ghaq jawr-a jeq, aqnymr beuq shir-euq jeq nga lawr. Teu aqdir pyeuflar-euq garkawv-a de. Maqle nar jeq, maqle nar nar, saqlaq ghaqler nae guiqlanq shar caw naeq ler nga. Guiqlanq shar caw naeq ler nar, nawr jan ma laq, Sanqpaq Yeqsur nawq-anr lavsav taqnya mae laer aer nya laer, jan ma laer aer mae jeq. Aerkhawf ngar-aq yashir mae. Teunav nar narluf-eu maqshir-eu jov bar ghae laer laer heulof taef aer-a jeq. Aer nawr jan ma laq ler, Sanqpaq Yeqsur nawq-anr lavsav taqnya mae laer naeq nya laer, jan ma laer mae jeq. Aerkhawf yashir mae ngar laer, teunav nar narluf-eu aqsur-aq maqya shir-eu laer tov aer-a jeq. Nawr aer-eu tsawrhaq teughaq jan mya laf. Tsawrhaq teughaq shir mae de. Aqyawf shir mae laer jan-euq lof-aer yashir mae. Sanqpaq Yeqsur aertaq nawr jan-euq lof-aer nawr za-euq mae laer. Ngar maqle narluf teu khawfni taqler ma. Sanqpaq Yeqsur aer-eu lof-aer ngar jan ma. Aer-eu nar, nawr ya taqler mae. Sanqpaq Yeqsur-aq tsawrhaqzaq shirkhav taq-awr nae buf-ir taq gar khawfni, shaqjir teu bi nmq khof lar-awr nae bidaef lar nya nga. Kuircawv lafcawv khawf bi taq-ir nya nga. Nar gardeuv jawrluf-eu maqle narluf-eu yawqluf de. Aerghaqni, Sanqpaq Yeqsur ghoe-eu deuq khawfni taqler nga laer mawrlar mae. Teugar ngaq lof-aer, ngaq lof-aer par-ir siq. Ngaq nae uqshawq paw jawrnan nan dzoerlar luf-eu aqma tiq ma de. Aqyawf teugar bo ur-anr maqle pyeuf nga laer heulof aer mae. Lar baebae ngae aqyawf noeqshaq laer mae. Aerkhawfni, ngamaf lar-awr nae Miqyaer lavsav taqnya mae laer tiqkawv lof de, nuijan zmqlar ma. Zmqlar tiqjawr bala tiqsiq dzaeq-ir nya laer-aq, mawq-awr tov-ir ngae, aqyawf baw ur khoer laer, maqle lamsar-ir ghae khoer shuf-ir-awr nae tirhir taef-anr par jav nga laer heulof aer mae. Hawsher, nuijan teu arnav ghae nga laer. Nar aqyawf hawngae nuijan anr nga laer siqlar nga. Aqjox khawfni Miqyaer lavsav taqnya-eu mae laer aqyawf jan mawr. Khoergar khoer-anr mawrlar nya nga, aqyawf myavkhanq-anr keuv mawr nga, laqkhaq caertavni daefnya mirnae, lar baebae ngae nan lof maqdur-euq mirnae lawr. Haeq teumirnae ngar heulof-aer aer ma aqyuif nyir. Teu-aq jan-euq baqdanae nar nawr teu dawq ngaeq dawqtmr mr-eu teu aqjeq aqjeq aqjox mrluf le laer, heugar deuq-anr nae siqlar nga, nawr nuijan aqjox janluf nga laer. Nar-eu mirnae iqnan aqdui ha dawq ngaeq dawqtmr mr-eu garkawv dzawlar ma aqyuif nyir de. Hawgeuf lar ma gardeuv yawnymr nymr laer tiqkhaeq larkhaeq taef-aer lawr. Uqshoe aer maqde tif, nawr dawq ngaeq dawqtmr mr-eu zaqlanr geuflar dzeur-euq nar, ja bu ja doer hawr-eu jawflaf ni ghae-eu garkawv taef-aer jaluf le siq laq. Nar jaluf nar nawr parnya ni jawrduq jawrzar cawqcawq taf-eu baqdzan dzan taf-eu khoer ya cuiv le-awr nae, aqcawq guiqlanq saflar paw artiv gorlar-euq tsawrhaq, tov ghae maqja-eu tsawrhaq naeq-aer yajawr tafler-eu mae laer ngar nawq-anr heulof-aer ghaq bif daef ma. Kalizaq armur lafkhoer khawfni, kalizaq khawfni cawqcawq taf-eu jawflaf ni ghae-eu garkawv taef-aer jaluf jawr-eu mae. Teugar teu-aq, kalizaq geuflar ngaq laer-aq kalizaq maqngeur-a siq teugar teu-aq. Kalizaq laer aernar, Kali dur-eu, Kali-euq zaq laer mawf-a. Kali-euq zaq laer aernar, Kali yawnyir nyir laer ghae, yawtir tir laer ghae tiq ghaq laer aer mawf-a. Nawr Kali tov ghae ja gaq haw-aer laf-ir. Aqcawq-anr ja bu ja doer hawr-eu aqcawq-eu aqbur aqli garkawv tafler nae jawflaf ni ghae-aer ja-aer gaq haw-iq laf. Maqmawr-aq nga, maqmawr-aq nar mirnae Kalizaq laer nar Kali-euq zaq de, Miqyaer-euq zaq laer mawf nga lawr. Sanqpaq Yeqsur Miqyaer mirnae Miqyaer-euq zaq laer mawf nga, Yeqsur-euq zaq laer mawf nga, Kalizaq laer mawf nar, nar Kali yawtir tir laer ghae-aer tiq ghaq laer mawf nga. Nar-eu mirnae ja bu ja doer-eu kharngeur-eu jawflaf ni ja-eu khoer-aq Kalizaq maqngeur-a siq. Yawqha maeqboeq ngaeqluf taef siq. Nar nawr aqdir aqmar Kalizaq pyeuflar mawf nar, nawr de, Kalizaq Kali lof-aer durlar mawf nar, nawr guiqlanq saflar paw artiv gorlar tsawrhaq nae yajawr nae nawq-euq shaevdzeuf teu yapar-eu mae. Nawr khoerdeuq nae jawr ngae nawr teu maqja nya. Nawq-euq mawrdo nawr ja mawf saef, nawq-euq nuima ja mawf saef maqja nya nar, khoergar nawq-anr sheuqganr le nya nga. Nar teu-aq ardanq bae-euq tiv de, nyiq tiv tiq tiv keuvle nar, nuijan garkawv taef-aer ya ngaeqdov laf mae nawr. Nawr yawjeq mqjeq hawngae, nawq-euq daefzir hawngae, ghoer, pyurshuir-awq maqjav, tiqjeq maqjav laer tiqjeq, hawrjeq pyur zalar khaeq khawf maqjav nga laer, nawr hawmawr lawr khawf, nawr hawmawr-eu jeq-anr ghoe-awr nae daefluf maqngeur mirnae, de, 2 Gawrliqtu deuvma 5 deuvzaq 7 lafkhoer lof-aer taq, aqdui myavnuiv mawrlar-eu jeq-anr haw-awr nae ghoe-awr nae daefluf maqngeur. Aerkhawf jan lafkhoer daefluf ma laer aer teugar teu-aq, nawr khoerlof mawrlar lawr khawf, nawr khoerjeq-anr daefluf maqngeur. Nawr aqgeu jeq-anr daefluf nga nar, nawr jan lafkhoer daefluf laf. Hae, nawr jan lafkhoer daefluf nar, nawr jan dawq teugar teu ya ngaeqdov laf. Ngar iqnan pyurshuir tiq baf maqjav, ngar iqnan teunavni narluf khawfni nishawq sarpaeq ngar canlar ma. Ngar ir nya ma, ngar can nya ma laer Sanqpaq Miqyaer ngaq-anr cawba naeqlaf mae, yawmuiq jeq bif laer laeqhmq taq mae laer heulof-aer nawr yajan nga. Irsaqleqlav tsawrhaq Irjirtuv mirkhanq-anr nae oedov-awr nae jawrluf ngae lawr, jawrluf ngae aqyawfmaf irner iqmalavshav-eu maeqshi irkeuv mae. Khoer-awq ni iqmalavshav jav, teupaw khawfni Irjirtuv tsawrhaq taelar, heupaw khawfni kuqkaq jav, teupaw khawfni baqgha jav, tiqgar maqir nya iqnymr, tiqgar maqir nya. Aqyawfmaf-anr mawrlar-eu khoer-aq yashir-eu nga laer mawrlar-eu mae. Maeqhu paw khawf maqir nya, irner iqmalavshav jav, narhan paw khawfni guirmaf deuvlar, arcar armar hawngae tiqgar maqir nya iqnymr. Haeq teu myavnuiv-anr mawrlar jeq-anr ghoe nae daefluf maqnga. Kalizaq laer aernar, Irsaqleqlav tsawrhaq khawfni haeq tiq yamq keuvlar ngae, Miqyaer tiqpov taef-aer irner iqmalavshav lavpav nae bi irdov-euq mae. Taeq teu-aq zanqler par ghae jeq pyeuf-eu mae. Aqdui-aq nae noeq jeq lof maqmr-aq Miqyaer-aq. Haeq teu-aq zanqlar par ghae jeq. Nar-eu mirnae nawq-eu daefzir khawf heulof mae iqnymr. Nar teumirnae nawr jan dawq ya ngaeqdov laf. Nawr jan dawq ya ngaeqdov laf. Jan dawq teugar teu-aq nishawq ngar muiqlar ma. Nishawq ngar taqler ma. Nishawq ngar yawmuiq muiq laer daefnya ma, yawshawr shawr daefnya ma, iqnan lof-aer maqdur-a, iqnan lof-aer maqshaq laer Miqyaer ngaq nae jawr mae laer nawr yawqhar yawqha ghaq yabif nga aqyuif nyir de. Teu ghaq bif-eu dawq ya ngaeq nga laer heulof-aer aernaeq mawf nya. Teumirnae iqnan ngar heunavni dawqpae baelaf-eu nar ngar tiqgar deuq ir-anr ma de, aqyawf-euq garkawv-anr de ngar guiqlanq tiqpov shar ma iqnymr. Aqda Miqyaer-eu, nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq ma de, guiqlanq huiqmya. Aqda Miqyaer-eu, nawr nan nae ngamaf-anr sheuqghae naeqlaf-euq mirnae nymrpyawq khawfni haeq gar tiq yamq ngamaf gardeuv-anr uiqlaf bymr lar-awr nae, dawq ngaeq dawq tmr mr-eu garkawv-anr tafler-awr nae dzawgeuf lar ma. Aqda Miqyaer-or, nawq-euq muiq-eu yawshawr saflar ngamaf-anr bifnaeq laf. Haeq nymrpyawq gardeuv-anr nawq-euq muiq-eu shawr saflar gardeuv jawr-awr nae, ngamaf-euq saqlaq geuf-awr ngamaf aqyuif geuf-awr nae sheuqghae naeqlaf. Dawq yawqdawq navluf nawq-anr nae oedawq bipyeuf lawq. Gardeuv-anr narhaq luf-eu yawqghaq navluf khawfni nawr sheuqghae naeqlaf. Aqyawfmaf nuima khoer mirtsaq mirmuiq pyeuf-awr tsaeqpoq taq-euq mirtsaq bipyeuf-awr nae siqyoeq teughaq mr ngae tiqjawr, Aqda-or haeq, aqyawfmaf-euq daefzir khoertav siqyoeq heu daefdov lar-awr nae, 100 bymr, 30 bymr, 60 bymr laer bisiq le lawq. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoer shar ma. Aqmeq, aqmeq. Tiqkawv lof hawlar ma aqyuif nyir. Dawq ngaeq dawq tmr mr-eu garkawv-anr tafler-awr nae, aqdui Kalizaq Aqdui Kalizaq dawq ngaeq dawq tmr mr-eu de aqjox ya mr la laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae, haeq gardeur hawma aqyuif nyir. Jaceuq deuvma 100, Jaceuq deuvma 19 deuvzaq 14 lafkhoer heulof-aer taq nga aqyuif nyir. Ngaq-euq logur hawr-eu ngaq-anr kakhof-eu ghaq pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-or, Ngaq-euq khaqmae-anr nae ngaeqdov lef-eu dawq, nawq-euq nuima lafkhoer, ngaq-euq nuima lafkhoer sharnoeq-eu jeq, nawq-euq maeqshi nawr nuikhanr shir-eu jeq bipyeuf lawq laer heulof boftaq nga. Haeq teugar teu nar, Daqbir nae bof-eu jeq pyeuf nga. Ngaq yawshuif tiqpov gui ma de. Jaceuq deuvma 19 deuvzaq 14 lafkhoer heulof boftaq nga. Ngaq-euq lorgur hawr-eu ngaq-anr kakhof-eu ghaq pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-or, ngaq-euq khaqmae-anr nae ngaeqdov lef-eu dawq, ngaq-euq nuima lafkhoer sharnoeq-eu jeq, nawq-euq maeqshi nawr nuikhanr shir-eu jeq bipyeuf lawq laer heulof-aer aertaq nga. Aqyuif aqnyir teugar teu nar, dawq ngaeq dawq tmr mr-eu yawqjeq navluf teugar teu, aqdui ha-euq shaevdzeuf teugar teu de, Miqyaer-euq dawq-anr tsaqni yapyeuf-ir yasheu dovlaf nga. Haeqgar teu aertaq-eu, Miqyaer-anr heulof-aer naeq taq nga, ngaq-euq khaqmae-anr nae ngaeqdov lef-eu dawq hawr-eu ngaq-euq nuima lafkhoer noeq-eu teugar deuq nawq-euq nuima tsaq nuikhanr shir-eu jeq bipyeuf lawq laer heulof-aer aertaq nga. Hawrjeq Daqbir nae nar, Dawqdaq deuvma 18 deuvzaq 21-anr aqjox aertaq nga nar, maeqlar-aq, toeqshir toeqdaef-eu baoq anr-eu mae. Yawqha de, yawqha gaq-awr zmq-eu lof-aer arsiq yapyav dzaq-eu mae laer. Haeq teu hmq-anr dawqtsuif arcir civ yurlar ma. Maeqlar teugar teu toeqshir toeqdaef de, toeqshir toeqdaef-eu baoq anr-eu mae laer taq, yawqha gaq-awr zmq-eu lof-aer arsiq khoer yapyav dzaq-eu mae laer. Maeqlar teugar teu toeqshir toeqdaef anr-awr de, toeqshir toeqdaef anr-awr, yawqha gaq-eu lof-aer zmq-eu lof-aer arsiq yapyav dzaq-eu mae laer heulof-aer aer nga. Aqdui ha dzeurlaf ngae aqjox dzaw nga laer aer-eu nar, nawq-eu maeqlar teu ngaeqlaeq nar nawr shir nya-awr, ngaeqtsaq nar nawq-anr bibuq-ir nya mae laer, dawq ngaeq ngaeq-eu baqdanae-awq yashir lar nga laer, aqcawq-anr ngaeqcoeq ngaeqdeuq-eu baqdanae aqdui ha-anr yashir lar nga laer heulof taef dzaw mae. Ngar nar teu hmq-anr aryaer taqhuiq lar maqngeur. Teu tiv-anr taef bijawr maqngeur, uqshoe ba aer ma lawr ngar. Aqcawq bi haw-eu aqcawq-anr taf-eu garkawv teu taef aer maqngeur laer aqdui ha nuima-euq heu tiv-anr yurlar le. Maeqlar teu toeqshir toeqdaef de, baoq anr-eu mae. Teu-anr gaq-awr zmq-eu de, zmq nar de, aqyawf arsiq teugar teu yapyav dzaq-eu mae. Nawr aqgeu paw zmq le laer nawq nav jav nga. Ngar uqshoe aer ma lawr. Nawr nawq-euq mawrdo navlar taq-anr nae jawr ngae, nawr aqjox ngaeq le. Ngaq yashir mae. Ngaq-euq nargawr teu maqlavsav taq nya laer nawr heulof ngaeq laf. Teu baoq anr nga. Baoq teugar teu nawr nawq-eu nuima lafkhoer nae dov-ar mirnae, maqlavsav taq nya laer aer-eu mirnae, mqpar lavsav taq nya ta. Yashir mae aer lof-aer nawr yashir mae. Nawr teu arsiq yapyav dzaq-eu mae. Nawr teu ngaeqpar hawsher iqnyir. Ngaq-euq nargawr teu-aq Sanqpaq Yeqsur lavsav taq nya mae. Ngar maqshir. Miqyaer ngaq-anr yawmyanr myanr laer bidaef laer baenaeq laf-euq mae. Ngar nymr nae maqshir siq. Nawq-euq dawq teu baoq anr mae. Nawr arsiq teu yapyav dzaq-eu mae. Daef-eu jeq yapyav dzaq-eu mae. Nawr daef ma laer nawr nawq-eu mawrdo-anr nawr aernaeq luf-eu mirnae. Tiqghaq jawr-aq aqyuif nyir-awr, saq nae guiqlanq shar caw-ir-euq uqshoe tiqpov aer ma. Maqle nar nga lawr. Saq nae guiqlanq shar caw ghaq nar, nawr jan ma laf, Sanqpaq Yeqsur lavsav taq nya mae laer jan ma. Aerkhawf ngar yashir mae. Aqjeq mirnae aer-eu nar, ngar teunav nav narluf mirnae, mawrlar-eu jeq-anr nae yashir mya laer aqyawf ngaeq-eu mirnae, dawq teu baoq teu lawr, arsiq teugar teu yapyav dzaq mae. Shir-eu jeq yapyav dzaq mae. Toeqshir toeqdaef maeqlar jav-eu mirnae, nar nawr ngaeqpar-awr sher. Ngaq-euq nargawr teu-aq, Miqyaer nae maq lavsav taq nya-euq nargawr maqngeur-a laer nawr dawq ngaeqdov sher. Haeq teu maer baoq teu anr nae nawr arsiq teugar teu yapyav dzaq-euq mae. Daef-eu jeq yapyav dzaq-euq mae. Shir-eu jeq maqngeur. Nar-eu mirnae nawq-eu maeqlar teu toeqshir toeqdaef anr nga. Nar nawr iqnan ngaq-euq mawrdo teu-aq doe laer mae. Ngaq-euq mawrdo teu-aq tiqjeq maqnya nya. Aqcawq lof khawf maqbymr nya. Aqcawq lof khawf maqnya nya. Aqcawq lof khawf maqganr nya. Tov yashaq saef mya laer nar, nawr teu yapyav dzaq-euq mae. Yashaq saef-eu, aqcawq taf doe dzaeqdzaeq-eu, nawr nawq-euq mawrdo nawr deuq ghaq maqbif ni, nawq-euq mawrdo nawr deuq yaqkhaer yaq nar ngar dzaeq laer aqsur-aq par cawba naeqlaf-eu, Miqyaer khawf nawq-anr aqjeq par cawba naeq nya-eu. Nawr nawq-euq mawrdo nawr deuq doe laer mya, yaw laer mya, tiqjeq mr nya nya nga. Aqcawq lmr maqgeur nya, awqshoer shaf-aer mya, Shir ghawqmya nga. Nae heulof tov ngaeqluf nar, nawr baoq teugar teu nawq-anr dawq ngaeq-eu teu toeqshir toeqdaef jav-eu mirnae, nawr shir paw taer toeqluf nar laer aqjeq par daeflar nya-eu. Miqyaer nawr tov lof ngaeq laer maqkhaer-a. Yaerbof gui haw ngae tiqjawr, nawr-aq yawmuiq yawdzaqdzaq laer Sanqpaq Yeqsur lafkhoer Miqyaer-euq guiqlanq zarzar daefnya-eu mae laer heulof boftaq-eu taef mae. Aqyuif aqnyir nuijan anrlar-awq laer mawrlar-eu jeq-anr ghoe nae taqdaef laer jan lafkhoer daef-awq laer heulof-aer nawq-anr maeqnaeq luf mae. Nar nae Miqyaer nawq-anr ngaeqnaeq luf-eu teugar teu-aq, teulof taqngaeq laer nawr-aq muiqdzaeq dzaeq-aer mae. Nawq-anr heulof-aer bi nar bi gawr bi shir-eu laer nmr Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav maqpar bi oe ma laer nawq-anr heulof-aer naeqlaf mae. Nar-eu mirnae nawr nuinoeq teugar teu yapar-eu mae. Aqyuif aqnyir dawq ngaeq dawqtmr mr-eu de, uqshoe aer ma de ngar iqnan-aq, aqcawq jawrgar ir nae ja bu ja doe khoer garkawv khoer khoertiv-eu maqjawr ni dzar tiqtiv-euq garkawv ja-eu laer aerluf de aqyuif aqnyir de ngar. Dzar tiqkawv-euq gar artiv-anr iqnan aqdui haq nuima taf-eu nuijan dawq ngaeqdov laf-eu teugar teu lawr. Aqyuif aqnyir-eu, nar-eu mirnae aqyuif aqnyir-eu ngar heulof-aer aernaeq mawf mya. Iqnan gardeuv-anr aryaer taqhuiq lar le. Dawq ngaeq ngaeq-eu garkawv tafler-awr nae, maeqlar-aq toeqshir toeqdaef-eu baoq anr-eu mae. De, toeqshir toeqdaef-eu baoq anr-eu mae. Yawqha gaq-awr zmq-eu lof-aer arsiq yapyav dzaq-eu mae laer taq. Toeqshir anr-eu mae. Nawr toeqshir-euq garkawv-anr, shir-eu garkawv-anr taef-aer ngaeq nar, yawqha gaq-awr zmq-eu lof-aer arsiq teugar deuq shir-eu jeq yapyav dzaq-eu mae. Nawr maeqlar teu toeqdaef-eu garkawv ngaeq-eu nar, baoq anr-eu mae. Yawqha gaq-eu lof-aer zmq nar, nawr arsiq teu yapyav dzaq-eu mae laer aertaq-euq mae. Teumirnae maeqlar teu toeqshir toeqdaef anr nga. Nawr nae nawr nawq-euq daefzir-anr aqjeq laer ngaeqnaeq luf le. Nawr hawngae aqjox haw le. Ngar ngaq-euq daefzir de aqyuif aqnyir de. Ngar ngaq-euq daefzir murtsoeq aqnur pyeuf-awr, irshaq irkov tiq ghaq ma. Irshaq irkov tiq ghaq mirnae ngar ngaq-euq nuinoeq aqjox noeq nga laer aernar, de, yapir yabar gaf-awr nae pyur gaf za-awr nae, pyur muiq bi muiqlar le laer ngar heulof noeq. Nar ngar yapir yabar teu gaf ma. Nar yapir yabar khawf dawr dzaw ma. Or, jeq ngawr ni, de, miqciv smq byaeq ni, uqcif khawf maqyuf ni, arlo, yasaq-eu tsawrhaq lof lof can ma. Tiqtiv keuvlar ngae, 28 khof keuvlar ngae, daqnoeq nae binyaef ma nga. Nar, kuv-anr ya anr-ir ma. Taiq paw nar kuv, jeq kur laer kur nga lawr. Taiq paw nar, nar, law paw nar beu duqkhanq-anr dawq laer nga lawr. Gar ya anr-ir ma. Ya anr-ir ngae tiqjawr ngar Sanqpaq Yeqsur-anr yamawr ma. Yamawr ngae tiqjawr Sanqpaq Yeqsur ngaq-anr heulof aer-euq mae. Yawshawr saflar, aqli-or laer, iqnan nae taf nar ngar nawq-anr zmq ma laer aer mae. Ngar ngaq-anr maqjan coer nya. Maqjan coer nya. Ngaq lof tsawrhaq-aer gaq tov ghae tsawrhaq ler zmq nya-eu, arkhof khawf 28 khof byanlar gar, yaerbof-awq Jarlif khawf maqdzaw gar laer aqjox saqlaq geuf nya-eu, sanqbof-awq jeq maqsiq nya gar laer, ngaq lof yapir yabar anq-eu tsawrhaq, kawq-awr urler-eu tsawrhaq saqlaq par geuf nya siq-aq laer, tser jeq yar jeq mawrlar mae. Nar Miqyaer ngaq aer mae, nawq maeqlar teu toeqshir toeqdaef-eu baoq anr mae laer, shirler-eu piq-ir byov-ir garkawv ngaeq-eu nar, nawr arsiq teu yapyav dzaq-eu mae. Aerkhawf ni, nawr nuijan lafkhoer ngar Sanqpaq Yeqsur aer mae lawr. Sanqpaq Yeqsur nawq-anr zmq nya mae laer nawr jan-eu nar, nawr arsiq teu yapyav dzaq-eu mae laer heulof aer mae. Nar hawgawr deuq nae nar danqbae-awr nae ngar ngaq-euq nuima lafkhoer jan-eu siqyoeq saef-anr ma. Iqnan Sanqpaq Yeqsur aer-eu ngaq-anr zmq ma laer aer-eu nar, zmq nya taef-a laer ngar heulof jan ma laer. Sanqpaq Yeqsur tsawrhaqzaq shirkhav taq-euq oeqnan byanlar-eu tsawrhaq-anr khawf ni, kurdov laf-awr nae par zmq nya-eu gar ngar yawdaef, aqkuir aqlaf tsof-eu, irnuq tsof-eu, maernui tsof-eu, khaqmae tsof-eu, teu ngar dzaeq maqzmq nyani maqghae paqler laer ngar heulof-aer noeq ma. Heumirnae danqbae-awr nae ngar ngaq-euq mawrdo ngar guiqlanq bif ma. Nawr mrnya mae, nawr sharnya mae, nawr ngaeqnya mae. Miqyaer-aq tsawrhaqzaq hawluf maqhaw-aq. Nawr kawq-anr ur-ir-awr nae kuv-anr ir khawf irdov nar, nawr saqlaq geuf nya mae. Miqyaer nawq-anr aqyawf hawkhaer nae hawnaeq laf mae laer ngar heulof-aer jan ma. Tsawrhaqzaq aqjox haw lawr khawfni, tsawrhaqzaq nae ngaq-anr saqlaq bigeuf maqnga, Miqyaer nae bigeuf-eu taef mae laer ngar heulof jan ma. Ngar jan-eu dawq ngaeqluf-eu lof-aer ngar iqnan arsiq khoer pyavdzaq luf ma. Ngar arsiq khoer pyavdzaq luf ma. Ngar sanqbof sanqdur yur-awr nae sanqbof bof haw ngae, tiqcaev-anr maqbof nya. Tiqcaev bof nar, nuinoeq maqdov-a. Aqjeq bof paq nmr laer nar, bof-eu keuv maqbof tsaq nya. Nar-eu mirnae ngar keuv noeq ma. Maqngeur jeq-a, maqgeuf nya jeq laer nar khoerngae nar, yahawq khawf pardawr dzawr, pawrjeq pardawr dzawr taq-eu siq nga. Yahawq keuvni maqdar nya laer, tiqjur janr nae maqdar nya. Ngar ngar noeq ma, yahawq khawf maqdar nya gar laer jur saqlaq jur geuf-ir ler heu laer aerkhawf Miqyaer ngaq aer mae. Ler-eu laer, nawr dar nya mae laer. Nar ngar dar nya ma laer ngar jan-eu lafkhoer siqyoeq saeq-anr ma, saeq-anr duidui ma nar, ngar arsiq khoer pyavdzaq ma. Iqnan, piq-ir byov-ir jeq-anr maqngeur, muiqlar sanrlar-eu jeq-anr ngar siqyoeq saeq-anr-euq mirnae, ngar arsiq teugar teu pyavdzaq luf ma. Iqnan ngar nawq-anr heulof-aer aernaeq nya. Nawr Kali lafkhoer jawr-ar dzeur nar, nawr dawq ngaeq dawq tmr aqjeq laer tmrluf le. Shaqsaef-eu mya. Mirtsaq khoertav nae ngaq lof shaq tiq ghaq maqpar janr mya. Aqcawq aq khoerlof lof mirnae janrnya beu ta. Ngar aqcawq lof maqjav beu. Shaqsaef-eu mya laer nawr heulof ngaeqluf le la, nawr teu yadzaq mae. Siqyoeq te hmq nawr tov saeq mirnae, aqjeq mirnae nawr siqnya ma laq? Nawr nawq nuima lafkhoer-aq nawr tov lof ngaeq-aer nae Miqyaer nae ghawqshaq bi gaq le laer heulof noeq-a nawr. Aqyuif nyir-or, Miqyaer nawr ghawqshaq gaqluf mae. Aerkhawfni nawr Miqyaer nae ghawqshaq gaqni jeq-anr nawr maqhageuf nga. Miqyaer nawq aernaeq nga teu lawr. Nawq-anr lavpar nya ma, lavmuiq nya ma, tov lof taqngaeq, tov lof taqnoeq laer aer ngae, nawr tov lof taer noeq noeq jawr nae laer aqjox-aer Miqyaer khawf aqjox cawba naeq nya nawr. Nawr tov lof ngaeq ngae jawr nae Miqyaer nawq-anr cawba naeq le ngae taqghoe de. Miqyaer nawq-anr cawba naeq dzeur mae. Yawjeq maqjeq nawr nawq-eu zaq tiq ghaq jawr nga lawr. Nawq-eu zaq tiq ghaq jawr nga lawr. Nawq-eu zaq-anr heulof-aer naeq nga lawr nawr. Aqli-or laer nawr sanqbof dzaw-ir-awq. Nawr sanqbof dzaw-ir nar nawr nyalar mae laer nawr heulof-aer naeq nga lawr. Nar nawr nawq-eu zaq dzaw-ir nga lawr. Nawq-eu zaq dzaw-ir nar tiqhaeq keuv nya aqma-or, sanqbof dzaw taq yawduir maqshaq maqngeur nya. Ngar maqdzaw nya luf nya. Tiqjov janr nae maqdzaw nya luf nya ma-or. Nawr nawq-anr heulof-aer lar nga. Aerkhawfni nawr siqnya nga teu. Aqyawf zaqmir nae ngaeq-a laer lawr. Aqyawf zaqmir nae ngaeq taef-a laer nar dzaw-ir baebae-euq mirnae shaq mae laer nawr siqnya nga. Nawr nawq-eu zaq-anr naeq nga lawr. Aqli-or laer, aqbur laer, aqcawq khawfni tov dzaw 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 nya mae bur laer kawr laejae-ir-awq laer lawr. Tov iqnan dzaw-awr nae nishawq nae tov nyalar-eu laer ghaq maqjav yar le-or laer, yawqghaq navluf khoerlof dzaw-awr nae tiqkhaeq aryamq dzaw nar, dzaw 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 nar nawr nyalar mae laer, aqlawq aqlawq ya dzaw mae laer, nawr heulof ghaq bifnaeq nga. Maqdzaw-ir maqdzaw-ir, jeq maqgui nya nya nga. Mirnan khawf ir ma jeq maqgui nya. Ngar jeq mqpar dzaw nya mir-a teugar teu-aq, maqir maqir mqpar mr ma. Ngaq tov lof daef ma, tsaeqma tiqyoeq baf-awr nae, tsaeqma baf-awr nae yar mr ma ngar. Sanqbof dzaw taq ngaq gar maqngeur nya ta. Nawr heulof aerlar nar nawr aqjox janrnmr aqyuif nyir-or. Nawr hawngae nawq-eu zaq teughaq aqjeq nuinoeq nga teugar teu. Aqyawf nuikhanr daef geuf maqngeur nga laf aqyuif nyir-or. Miqyaer khawf nawq-anr heulof hawluf mae aqyuif nyir-or. Miqyaer khawfni nawq-anr khoer hawluf mae. Miqyaer maeqhu paw-euq garkawv khawfni hawmawr jir nya mae. Nawr nawq-eu zaq-anr maeqhu paw garkawv hawmawr nya-euq mae aqyuif nyir-or. Aqjox hawmawr nya nga laer aernar, aqyawf iqnan dzaw-awr nae maqdzaw nya ngeur nga teu aqyuif nyir-or. Tiqnan dzaw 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 nar, tiqkhof taef ya dzaw maqngeur mae, oeq khof ngaq khof ghoeq khof tser khof ya dzaw-eu mirnae nyalar nga teu. Aqyuif nyir-or, nyalar nga teu. Nar deuq mirnae iqnan nawr iqnan gardeuv noeq ngaeqluf teu khawfni, Miqyaer khawfni heulof hawluf mae. Jan lafkhoer yadaef-eu mirnae maqmawr lar jeq janluf-eu mirnae tiqnan nawr arsiq khoer ya pyavdzaq nga nawr aqgeu paw-anr ngaeq le laer. Nar teu navni aryaer huiq nga aqyuif nyir-or, nawq nae ngaeq teugar teu. Nawr maqnya nya, maqbymr nya nya, jeqjeq maqpyeuf ler nya laer nawr khoerlof noeq-awr nae khoerlof ngaeq nar, pyeufler jeq-anr nawr maqmr ni nga. Aqyuif nyir-or, nyaler jeq-anr nawr maqpar mr-ir nga aqyuif nyir-or. Zaq khoerghaq maqnya nya, maqbymr nya nya, maqgui nya laer aer-eu mirnae aqyawf maqdzaw-ir lof-aer dur-eu mir-aer nawr khawfni maqlaejae nga aqyuif nyir-or. Maqlaejae-eu. Nyaler myav mar, mrnya mar, taqler ma laer dur-eu deuq-aq laejae nga nar. Haeq teugar teu-anr baoq teu navni anr-eu nga aqyuif nyir. Dawq ngaeq ngaeq-eu nuinoeq teugar teu nawq-anr tsanrlar-eu, aqgeu paw bi tsanrluf le. Toeqshir toeqdaef maeqlar-anr jav mae laer aer-eu lof-aer nawr aqgeu paw ngaeqluf le. Nawr nawq-euq mawrdo-anr aqgeu paw ngaeqluf le. Nar ngar dzar tiqjeq par aermawf mya. Aqgeu jeq garkawv aernae aermawf nga laer aer-eu nar, laqkhaq maqcaer nya garkawv, Miqyaer maqjaceuq mawf-eu garkawv tafler nae, aqyuif nyir, nawr haiq laer aer de aqyuif nyir, toeqshir toeqdaef teugar teu maeqlar-anr jav-eu mirnae, nawr uqshawq paw turle nar, nawr laqkhaq maqcaer mawf-eu arnan jav teu, tiqjeq maqmr maqshar mawf-eu gardzaq garkawv jav-eu mirnae lawr aqyuif nyir. Hawr-eu gardzaq garkawv maqjav khawfni nawq-anr nyiq huiqni tiqjeq maqmr mawf-eu jav teu, nar nawr khoerngae nan aqjox janr le aqyuif nyir. Aqjox janr le aqyuif nyir. Nawr uqshawq paw turle-awr nae nawr ya noeqtsaev mae. Noeqshaq noeqshaq daefle laf laer, maqngeur nar laqkhaq caer caer daefle laf laer, toeqshir toeqdaef gar maeqlar jav-euq mirnae, haeq ngar teu nyiq jeq-anr aer ma de. Ardanqbae jeq nawr uqshawq paw turle-awr nae, nawr laqkhaq maqcaer nya laer dur-eu nar, de, nawr tiqjeq maqmr ni, ngaq lof keuvle teurle mirnae ngar ya noeqshaq mae laer nawr heulof noeq nar, nawr aqgeu jeq aermawf nawr siq-a ma laq? Nawr nawq mawrdo heulof aernaeq luf la? Ngaq mawrdo iqnan nawr laqkhaq taq caer de. Gardzaq garkawv teulof jav-eu mirnae nawr laqkhaq maqcaer nya. Noeqshaq khar le-awq. Aqcawq ngaeqle khawfni taqngaeq cawq ler nawr aqcawq-anr. Aqcawq nae awqbaq dzanr taq dzanr-ir pav deuq kuf lawr jawr nae cucur sav jawr nae noeqsaef noeqsaef khar le-awq. Hawq khawf taq dzaq kuir nawr iqnan. Tov lof ya noeqshaq mae nawr-aq. Aqcawq narhaq lar nar-awq ni ngaq lof gardzaq garkawv puq haw-eu aqsawr aqjawr la. Ngaq-euq lof-aer gardzaq garkawv maqkeuvle mirnae jeq maqsiq nya. Nawr khawf ni ngaq lof gardzaq garkawv keuvle nar nawq mawrdo noeqshaq-awq laer aernaeq mae nawr-aq laer. Teumirnae ngar ngaq mawrdo-anr iqnan ya noeqshaq laer aernaeq mirnae noeqshaq luf ma. Ghawr tuf taq-awr nae nuima paer paer laqkhaq maqcaer ni heulof bi can ma laer heulof aermawf-a nawr nawq mawrdo-anr. Shir-awq ngar nawr iqnan, laqkhaq maqcaer ni daef-awq ngar nawr laer nawr heulof aernaeq-a nawq mawrdo. Nar nawr guiqlanq bif-eu dawq maqngae maqngar de teughaq teu. Nar ngar tiqjeq aernaeq nya iqnyir. Nawr uqshawq paw turle nar nawr, nawq-euq mawrdo aqjox aernaeq nga laer nar, ngaq-euq mawrdo, ngaq-euq nuima-awr, gardzaq garkawv teu nae ngaq-euq laqkhaq caer-eu jeq maqbi gheu ngeur la? Nawr nawq-euq mawrdo laqkhaq caer lar-eu nar, nawr gardzaq garkawv khoer-awq shawq nya-ar mae. Nawr nuinoeq khoer caevganr nya-eu mirnae. Teumirnae, iqnan nawr laqkhaq caer caer yadaef-a de. Gardzaq garkawv teugar teu-aq, Sanqpaq Yeqsur shawq nya-eu mae. Gardzaq garkawv teu-aq, Miqyaer shawq nya-eu mae. Yawqjeq navluf lafkhoer nae yawmuiq jeq bidov-ar mae Miqyaer. Kaqnoeq nga yawmuiq jeq bidov-ar gar haw ma laer. Gardzaq garkawv teugar teu nae ngaq-anr maqbi gheu tsoeq lar laer. Nawr iqnan laqkhaq caer caer daef ma. Aqjeq janr mirnae gardzaq garkawv teu baqdanae maqdzaq kuir ni shaqle laer, ngaq mawrdo laer kawr dzaq kuir ghae-awq laer. Nawr maqdzaq kuir ni noeqshaq nar, nawr gardzaq garkawv teu-awq ni shawq-ir-awq ghaq maqanr-a. Nar-eu mirnae nawq-euq mawrdo, nawq-euq mawrdo nawr laqkhaq caer-awq laer nawr heulof ya aernaeq nga. Iqnan-aq ngar guiqlanq bif le ngaq-euq mawrdo-anr laer. Daqbir aqjox ngaeq nga laer nar, ngaq-euq nuima saflar-or, aqjeq mirnae noeqshaq luf le nawr. Laqkhaq caer lar-awq. Ngaq-euq nuima saflar-or, aqjeq mirnae nawr yave Miqyaer-anr maqjaceuq le. Ngaq-euq nuima saflar-or, aqjeq mirnae nawr ciqcurni jawr le. Ngaq-euq nuima saflar-or, nawr aqjeq mirnae nawr nawq mawrdo nawr ghaq maqbif le laer. Hawjeq Daqbir tov aernaeq mae. Nar-eu mirnae, nawr khawfni nawq-euq mawrdo nawr ya aernaeq mae. Toeqshir toeqdaef gardeur khaqmae jav nga. Khaqmae jav. Nar-eu mirnae nawr iqnan yawdaef daef teugar teu nawq-euq nuima-anr nawr maqngaeq naeq nya-awr, nawr nawq-euq nuima-anr nawr maqngaeq naeq nyani jawr-euq nar, aqgeu paw ngaeq le laer khoer paw arsiq ya pyav dzaq nga. Yawjeq maqjeq nawr nuima lafkhoer maqsar-eu jeq jav-euq nar, nawr nawq-euq nuima-anr ngar heulof ngaq lof gardzaq garkawv heu keuvle nar tiqghaq-iq nuima maqsar laer heulof noeq nar, nawr nawq-euq nuima heulof aernaeq-eu nar, nawr jawqlawr jawrlawr jawr-eu nawq-anr ngaeqcawq lar tsawrhaq-anr khawfni lawr, nawr aqyawfmaf-anr dawqdoer ngaeq khof naeq-a. Dawqdoer ngaeq khof naeq-a. Nar nawr jan-eu jeq tiqpawf maqpar anr-eu mae. Nar nawr aqcawq-anr ghaq khoerlof bar bif-a siq. Ngaq lof gardzaq garkawv khoerlof tanqpuq ler nar nawr khawfni ngaq lof ghae taef-a laer, nawr khawfni ngaq lof noeqshaq taef-a, nawr khawfni ngaq lof paerlar taef-a laer, nawq lof bipyeuf mawf mirnae lawr. Aqcawq khawfni nawq lof bipyeuf mawf, nawr aermawf nar, ngar pyeuf lof nawr pyeuf mae laer aermawf nga lawr. Ngar taef-aer pyeuf maqngeur laer heulof aermawf nga lawr. Nawr yawqha yawqha ghaq par bif-a siq. Aqjeq mirnae, nawr laqkhaq maqcaer ni, kovkavni ciqcurni, boeqkuv lof jawr khoer hmq-anr gaq-euq mirnae, khoer hmq-anr jawrmawf-eu mirnae, nawr yawqha yawqha ghaq bif nga. Teulof taqghae laer ngar heulof aer le. Aqcawq ghaq bifnaeq-a nar ngeur mya ler nga, gardzaq garkawv dov-a nar, teulof noeqshaq-ir nya ler nga. Noeqsar lar-eu nuinoeq khoer khawfni za mawf mya ler nawmaf lof-aer. Nawmaf lof-aer aqjeq keuvle teurle khawfni laqkhaq caer caer jawrmawf mya le laer ngar heulof ghae nya laer, nawr hageuf coer-awr nae aqcawq nae guiqlanq bishar caw naeq ma laq? Nawr yawqhar yawqha hageuf-awr nae ngar heulof ghae nya laer, uqshoe aer-euq lof-aer, maqhageuf ni ngaq lof keuvle nar nawr-euq noeqshaq mae laer aqcawq aernaeq-ir nar, nawr nuijan tiqpawf-ir maqanr nae, nawr nuinoeq nuiyu deuq maqanr nya. Yawqha pyeuf-eu lof-aer aqcawq khawf pyeuf mae laer aqcawq-anr keuv yarkhaq pardar-euq. Nar teu-aq nawr maqhuiq maqmanr lar. Nar-eu mirnae nawr dawq ngaeq dawq tmr mr-eu teugar teu aqyaer yawr huiq nga. Aqyaer yawr huiq nga. Aqyaer yawr huiq nga. Nar-eu mirnae nawr iqnan yawdaef daef teugar teu nawr aqjox noeqluf le, aqjox ngaeqluf le, yawqha yawqha. Heugar haqmaer ngaeqdov le navmaqtser, nuima lafkhoer keuv aqjox noeqluf le. Yawjeq majeq nawr Miqyaer gar mr garkawv aqjox noeqluf le. Ngar iqnan Miqyaer gar mr garkawv ngaeq nar saq ma le. Miqyaer gar mr garkawv maeqlar teu toeqshir toeqdaef jav nga. Daefler paw daefdzaqler paw hawr nae piq-ir byov-ir paw jav nga. Nawr Miqyaer gar mr-eu teugar teu nawr aqjox noeq le aqyuif nyir-awq. Nawq nuima lafkhoer aqjox noeq le. Or, yaerbof maqdzaw gar aqjeq bar mrnya-eu laer. Nar teu yaerbof maqdzaw nar maqmr nya-eu laer aqgeu deuq boftaq aqyuif nyir-awq. Yaerbof lafkhoer tiqgar mq boftaq aqyuif nyir. Nawr yaerbof maqdzaw mrnya mae. Nawr sarkir kamq nya mae. De, nawr sarkir kamq nya-eu mae. Nawr yawdaef daef gar nae aqcawq-anr daefmawr naeq nya-eu mae. Miqyaer gar mr nya-eu mae. Nawq-euq daefzir-anr haw-awr nae aqcawq khawfni ghaqza lar nae, nawq-euq daefzir-anr haw-awr nae, nawq-euq yawmuiq jeq, Miqyaer-euq yawmuiq jeq nawq-euq daefzir lafkhoer anr-eu khoer hawmawr nae aqcawq Sanqpaq Yeqsur janlar khawf jawr-eu mae. Nar tiqdzerdzaq aer ngae, nawr yaerbof yaerdawq dzaw-awr nae nawr saqlaq geuf-eu maqngeur nar, nawr sheuqghae tsawrhaq geuf ngae, nawr nawq mawrdo haw le laf? Ngar tov ghae tsawrhaq aqjox-aer guiqlanq dawqmaeq nya nae aqjox-aer janrnya le laer, nawr tov lof ngaeq le laf? Maqjanr nya, ngar maqjanr nya, maqjanr nya, ngar maqjanr nya laer nawr khoerlof ngaeqluf laf? Nawr khoerlof ngaeqluf nar, nawr khoerlof ghae-aer yadzaq mae. Nawr khoerlof ngaeq-eu baqdanae Miqyaer nawq-anr cawba naeq-a taef-a laer nawr taqnoeq. Miqyaer nawq-anr tov lof-aer taqngaeq laer, Miqyaer nawq-anr mrnya sharnya ni baetaq dzeur-e laer, mrnya sharnya ni baetaq dzeur le laer, nar nawr teu hmq-anr maqhageuf ni, ngar saqlaq maqgeuf nya luf-a, jeqjeq bae guiqlanq dawqmaeq nya luf-a, tiqjeq maqmr pyeuf nya luf-a ngar laer, nawr nawq mawrdo nawr deuq yaqkhaer yaqyar jawr nar laer aqjox-aer ghae nae par mrnya la laer. Aqyuif nyir-awr, teumirnae nawr dawq ngaeq ngae teu aryaer yahuiq nga. Miqyaer aer ngar mrnya ma laer aernar, mrnya nga lawr. Nawr Morseq-anr maqnoeq dov-aer nya laf aqyuif nyir-awr. Morseq Miqyaer aqyawf-anr aernaeq mae, ngar nawq-anr khaer-awr nae baqdeuq Irjirtuv mirkhanq-anr ir-awr nae Irsaqleqlav tsawrjeuq bisheuq dov-aer ma. Beqtuvluv aqjox-aer, Beqtuvluv-aer siq Morseq aqjox-aer, ngar lar ngaq ngaq nya, ngar dawq ngaeq maqngaeq nya laer Sanqpaq Miqyaer naeqtaq mae. Aqyawf par aernaeq mae nar, aqdzawq bidzawq-ir nae dawq ngaeq bi ngaeq nya-eu hawr-eu dawq ngaeq bi ngaeq nya lar-eu dawq ngaeq ngaeq nya ni baetaq khoer aqsur-a la? Ngaq nae baetaq ma ngaq nae laer aernaeq mae. Aerkhawfni, Morseq khawfni aqjox aer nga laer nar, aqcawq tiq ghaq-anr khaer yawr, aqcawq tiq ghaq-anr khaer yawr, ngaq-anr khaer ngae tu-a laer heulof mae. Nar teumirnae Miqyaer Aqloq-anr bingaeq-euq mae. Morseq tov aer baqdanae, ngar heulof jan le le aqyuif nyir-awr, Morseq lar ngaq ngaq-eu khoer lawr, khoerngae nan Sanqpaq Miqyaer aerlof-aer aqyawf jan-eu nar, aqyawf lar ngaq ngaq khoer byov-eu mae laer ngar heulof jan le. Aqloq-anr maqghoe ni Morseq aqyawf dawrcoeni ngaeqnya mae laer ngar heulof jan le aqyuif nyir-awr. Teu dawq ngaeq ngaeq teugar teu tiqshir tiqdaef teugar teu tov jav-euq mirnae, Miqyaer bifnaeq mawf saef nga. Miqyaer Morseq aqjox aernaeq-eu, Morseq ngar lar ngaq ngaq nya maqngaeq nya laer aernaeq nga teu. Nar Miqyaer aqjox-aer khofnaeq nga nar, nawr lar ngaq ngaq ngar siqnya ma. Aerkhawf ni nawr sharnoeq-awr sher laer, tsawrhaqzaq deuq dawq ngaeq maqngaeq nyani pyeuf-ir-eu dawq ngaeq ngaeq nya lar-eu teugar teu aqsur-aq nae baetaq-a, aqsur-aq nae janr-aq laer, ngaq nae janr-eu ma. Aqsur-anr bingaeq nya-awr nae maqbi ngaeq nya ngaq nav jav-eu ma khawf ir-awq laer heulof-aer aer-eu mae Miqyaer. Aerlawr khawf ni Morseq teugar teu lawr, maqhageuf ni, ngar maqngaeq nya, yawshuif tiq ghaq khaer-awq laer aer-eu mirnae Miqyaer nuima paerlar-awr nae, nawq-anr dov ngaeq nya laer siqnya ma. Nawq-anr dov gardeuv larluf mae. Nawq-anr dov nae dzoer-awq laer heulof-aer naeq mae. Nawr ngaq nae nawq-anr aernaeq-eu dawq teu, nawq-anr dov aernaeq nae nawq-anr dov-anr bingaeq-awq laer, nawq-anr dov dawqja yawnya mae laer ngar siqnya ma laer heulof-aer naeq. Teumirnae Morseq aqyawf Miqyaer jawrgar dawq lafler-euq nar, Aqloq-anr aernaeq-awr nae Aqloq nae bingaeq mae. Nar ngar jan le aqyuif nyir-or, khoerngae nan Morseq teu Sanqpaq Miqyaer aer-eu lof-aer jan-eu nar aqyawf ngaeq nya mae laer ngar jan le. Miqyaer maqjan nya tiqjeq maqjav-ir. Aerlawr khawf ni Morseq aqyawf, aqyawf-euq nuinoeq khawf aqyawf jav-eu mirnae lawr. Nar-eu mirnae aqyawf nuinoeq khawf ni aqyawf jav-eu mirnae Miqyaer, hawjeq, Aqloq-anr bingaeq nga lawr. Nar-eu mirnae iqnan ngar heulof-aer aer ma-iq, nawr nawq-euq maeqlar teugar teu toeqshir toeqdaef jav. Nawr aqgeu jeq jan le laer, nawr khoerjeq-anr ngaeqdov laf-euq mae. Nar khoerjeq-anr yapyav dzaq-euq mae nawr. Nar-eu mirnae nawr iqnan dawq ngaeq ngaeq dawqtmr tmr-eu teugar teu ardzaeq, de, ardzaeq, ardzaeq, yawdoer paw ardzaeq taqngaeq. Yawdoer paw ardzaeq ngaeq nar nawr khoerjeq yapyav dzaq-anr yawmuiq jeq taef ngaeq-awq laer ngar khoerlof-aer ni nawq mawrdo nawr guiqlanq bif-awq laer aqyuif nyir-or, dawq ngaeq dawqtmr mr teugar teu lawr. Dawqmuiq awrjeq nawq mawrdo nawr dawqmuiq bif nar haeq gar yaerbof ardeuv teudeuv-anr tsaq-eu mae. Jaceuq deuvma 19 deuvzaq 14 teugar teu-anr uqshoe baqdanae nae gui teugar lawr. Ngaq-euq luvgur hawr-euq ngaq-anr kakhof-eu ghaq pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-or, ngaq-euq khaqmae-anr nae ngaeqdov lef-eu dawq, ngaq-euq nuima lafkhoer sharnoeq-eu jeq, nawq-euq maeqshi nawr nuikhanr shir-eu jeq bipyeuf lawr laer heulof-aer aertaq-euq mae. Nar-euq mirnae teu tsaq-eu mae. Miqyaer yawqghaq navluf-anr heulof bingaeq mawf-aer jan-eu dawq bingaeq mawf-eu mae. Jan-eu dawq, de, nawr aqgeu jeq mrluf sharluf maqkaq khawfni maqmuiq-eu dzerdzaq-anr taqngaeq de. Iqnan tsuif nui khof-eu ta, ngaq nae ardur ka-eu ta, arpoeq maqmuiq gar taef-aer ya anqzaq mae ngar, aqcawq lof-aer guiqlanq maqkeuv-a ngar. Nawr heulof taqngaeq, nawr heulof ngaeq nar nawr arsiq teugar teu yapyav dzaq-eu mae. Ngar jan-aer iqnir-awr tiqgar tiqghaq navnav tov ngaeqluf jawr-a. De, tov ngaeqluf jawr-a. Ngar aqcawq lof-aer guiqlanq maqbaw ler nga. Aqjeq janr khawfni arpoeq maqjav ngae, yamq taef-aer yapyav mae nga, ya anq mae nga laer heulof ngaeq tiqdeuq jawr-a. Ngaq nae janr-aer nar tiqjeq maqanq mir nya ta laer, ngar nawr guiqlanq maqjav nya laer heulof aer keuv jawr mae iqnir-awr. Ngar guiqlanq maqza nya laer nar, nawr yaerbof guiqhaw-ir nawr nawq-anr guiqlanq maqza-euq tsawrhaq laer tiqgar maqaer taq, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq laer aertaq. Nar-eu mirnae, nawr heulof ngaeq nar nawr tov lof ghae-euq arsiq yapyav dzaq nga. Nawr tov lof-aer aqgeu ngae noeq-ar ngae, nawr dawq ngaeq nya mae. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr uqmov, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr uqmov guiqlanq maqza jeq-anr deuvtsaev dzae nae baqbo laer bidzae ma laer tsuif nui khof-aq ngar Sanqpaq Yeqsur ghoe le laer dzeurlaf ngae ngar guiqlanq maqhuiq ni, guiqlanq maqhuiq ni daef-eu khawfni iqnan nae nar ngar guiqlanq huiq tsawrhaq laer ngar jan ma. Jan-eu dawq ngar ngaeqdov lef ma laer nawr heulof ya ngaeq mae. Ngar jan-eu dawq ngaeqdov lef ma laer iqnan nae taf nar ngar guiqlanq huiq tsawrhaq pyeuf ma laer Miqyaer ngar guiqlanq bif mae laer, guiqlanq doer-eu jeq ngar maqhageuf laer ngar guiqlanq huiq tsawrhaq le laer heulof-aer ya ngaeq mae. Nawr teugar arsiq teu yapyav dzaq mae. Jan-eu nuima anr-awr nae ngaeq nar, nar-eu mirnae aqyuif nyir-anr ghaq heulof-aer bifnaeq mawf mya de. Dawq ngaeq dawqtmr mr-eu garkawv lawr. Jir mya ngaq aryamq jir nga aqyuif nyir de. Ngar guiqlanq tiqpov shar ma. Aqda Miqyaer-eu guiqlanq huiqma de. Iqnan, Aqda Miqyaer-eu ngamaf dawq ngaeq dawqtmr mr-eu garkawv ya dzawq ma. Dawq ngaeq dawqtmr mr-eu garkawv Aqda Miqyaer-eu hae, ngamaf ya ngaeq ngae tiqjawr, ngamaf maqjan-euq dawq teu ngaeqdov lef-eu yawmyaq mya. Teu baqdanae ngamaf arsiq teugar teu pyav dzaqluf-eu baqdanae ngamaf maqhuiq maqmanr nya. Iqnan ngamaf Aqda Miqyaer-eu hae danqbae-awr nae jan-euq nuima, jan-eu dawq ngaeqdov lef ma. Hae teugar teu arsiq ngamaf pyav dzaq nyani, ngamaf nan-anr nae jan-eu lafkhoer jan-eu dawq, nawq-anr ghoe-eu dawq, guiqlanq bif-eu dawq yawqhar yawqha ngaeqnaeq ma. Aqda Miqyaer-or, gardeur narhaq luf-eu yawqghaq navluf daefzir khoertav aqyawfmaf-euq nuima lavsav naeq-awr nae, dawq ngaeq dawq tmr mr ngae, yawqhar yawqha ghaq bif-eu dawq, yawqhar yawqha bimuiq bisanr lar-eu guiqlanq bif-eu dawq ngaeqdov laf nyani, nawr aqyawfmaf-anr sheuqnaeq lawr. Jan ma. Maeqlar toeqshir toeqdaef-eu baoq anr-eu mirnae, toeqdaef-eu paw ngaeq nar daefler-eu mae. Toeqshir-eu paw ngaeq nar shir-eu mae. Teumirnae shir-eu paw maqngeur, toeqdaef-eu paw taef-aer ngaeq nyani, nawr aqyawfmaf-anr sheuqnaeq lawr. Dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoer shar-eu ma. Aqmeq, aqmeq. Garnae nar, ghawqma iqnyir de, Miqyaer bosav luf de, Miqyaer bosav luf de. Nar aqgeu shawq lavanr nga laer ngar tiqpov parya lavanr ma de, ngar gar mr yawcir-eu yawmyaq mirnae lavanr aqcir yawshaq nya iqnyir de. Aerlawr khawfni ngar aryamq kharjav ngae lavanr ma. Nar mirnan nanba jawr nar, yaerbof dzaw-eu arjaw mirnae maqya lavanr-aq iqnyir de. Yaerbof dzaw-eu arjaw mirnae, khoerngae jawr nar tiqghaq maqya lavanr-aq iqnyir de. Nar mirnae maqya lavanr-aq, aqyuif aqnyir-anr Miqyaer bosav luf de, gardeur narhaq luf deuq nar, tiqpov shar tsaf naeqlaf de, cae laer janrnaeq laf de iqnyir de. Miqyaer guiqlanq bif luf laer heulof-aer dawq ngaeqghae naeq ma. Teumirnae taef ma iqnyir de, Miqyaer bosav luf.